To aphrangsi Karbi Anglong arat aphan neli APHLC kachesong akardom pajirlo, kardom. Neli puthot nanglitum along kevang live kevangchu alamthe ke lapulo je. Non patumi het, Rajen Timung alam kor kor viral dutlo, CEM Tuliram Ronghang pen 30 crore atangka kachidil. Lasi alanglitum kachidil lake tangka kevan lake Karbi Anglong arat apharman apharlo kachojordam atangka. Athe labangso atangka ke APHLC aphan chepapukdakji pu amen pen si alanglitum kevan. Lasi non kedamtang Jem Hanse atum le APHLC amen kachongpudun pen la CEM Tuliram Ronghang along pen tangka kevan. Ason thakthaksi non, Rajen Timung aparty atum ta party kimi keseng amen lake New Political Party, NPP pusi latum, amen chi-irlo. Ason thakthaksi National People Party atum a-short form amen si alangtum chongpudundetlo. Alangtum ke hala APHLC Karbi Anglong arat apharlo kachojordam 30 crores ason thakthaksi non alanglitum sitame la NPP pu aparty atum amen sitame alangtum chongpudundetlo. Amutpi alam ke alangtum kachonghu aparty, kachonghu. Kachonghu aparty pusi pudam, det pu irkok lang pu Karbi Anglong arat atum. Pini alanglitum, Silonijan alongsi party amen kepangdak a-meeting dolo. Lapen haladak kachetong abangke bang throksi ne bang nerkep ne do. Lapen haladak party kimi keseng along amen alangtum kachi-ir New Political Party, short form abangke NPP pu henlo. Haladak alangtum kaningje abangke J.I. Kathar aphan loksi kasorsar. J.I. Kathar aphan kapinrem aphan loksi alangtum kam keklem. Jo lapuson thakthak ilitum Karbi Anglong along ilitum ka-tribal akhei lapen atum kachesong nangkepatikukdunji aphan National Party atum bidi langno keklem apong apong dopiklo. Penang an a-political party leaders atum abangke tangka ajoine chejordundetlo. Sitame J.I. Kathar alangli aning kekengset ajoine lapen alangli ahok khei aphan pu kamatha ajoine si J.I. Kathar ke party kachejorji aphan abangke amang ta heman medetlo. Lasi non kevangji an abangke ilitum je matha nangpo je kaprek a-political party amen nangkeseng ke lake rule itum aphan divide nangkuri aphan si alangtum keklemlo. Itum divide nangkuri pulote kopilo pulote vote kepajok ahut ihi pajok chom, ihi pajok chompo tribal akhei atum aphan keparemdetji aphan si alangtum kam keklemlo. Lapusi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame ilitum munchi pame nangpo je ilitum ha 1951 aningkan pen pini arni an majok sitame ilitum aphan methang akhei kosonsi kacheraikom nangjima pu alam ilitum aphan ethan abang ave. Ko ASDC kechari ahut sitame ilitum aphan nangthanthe, Congress kechari ahut sitame ilitum aphan nangthanthe, non BJP sorkar ahut sitame ilitum aphan nangthanthe. Bonta J.I. Kathar alangli khei aphan kachinghon thepik ajoine non kesar apor sitame ilitum akhei ilitum alongri emethang kachelong nangji a-rights do. Ilitum aphan nangkepanongpi Sixth Schedule ke lake tribal akhei atum aphan kerai aron lo. Ilitum tribal akhei atum ke khei so pinak pusi hala kheipi Bengali, Bihari atum alongle phelang apiso aso hi-et ma. Labangso nangkepachilongledetji aphan, ilitum aphan, la Sixth Schedule pensi ilitum aphan nangrai thiplo. Tame labangso Sixth Schedule ilitum aphan nangkerai thip pen ajoine pini arni ilitum, tribal area pu-an ke ilitum chipulonglo. Sitame non labangso tribal area, Sixth Schedule area, labangso ilitum aphan nangkepachemphu longledetji, ilitum alongle phelang nangkethi-etji aphansi la National Party atum abangke ilitum aphan nangkepalubuji aphansi kaiketa kam keklemlo. Laso ajoine si ilitum aphan Sixth Schedule alamthe sitame ilitum aphan nangthanthedetlo. Tame non alangli J.I. Kathar nangkethan labangke ilitum Karbi akhei atum ta methang kachelongji a-rights do apotsi Sixth Schedule area along abangke lake tribal akhei atum detsi dolong nangji, keche kebe atum ladak Karbi Anglong along ke dolongle lapen longle ta nam longle, business ta klem longle lapen ke, voters ta jok longle lapen election ta thur longle pu labangso alam J.I. Kathar itum aphan aklardak pen nangthanlo. Nangthanlo apotsi itum J.I. Kathar aphan chetodun nangji. Kedamtang 1951 aphrang Semson Sing Ingti Karbi akhei atum aphan pangrumdet pen aphi ilitum labangso a-council along, labangso a-council along keparulji aphan election bilo bonta Semson Sing Ingti aphan paremdet amatsi pini arni Karbi Anglong Karbi akhei atum hemprek longle rek. Monit atum penang an chikimolo Semson Sing Ingti jongsi dolang pu asonte Karbi Anglong ke hemprek long-etpo pusi ilitum ta chikimolo setame non thilot aphi abangke ilitum chikimo seta ale avedetlo. Pi apotsi ale avedetlo pu neke kaningje dam kangtung abangke alangli so pirthe dam-et aphi si ilitum chikimo rong. Reng-ak ahut abangke alangli phidunde. Reng-ak ahut abangke alangliphan support dunde. Ajoine si pini arni Karbi akhei atum an keduk nang arelo. Halabangso apor ahut jongsi ilitum Karbi akhei atum Semson Sing Ingti along jongsi ilitum chelangdun lapen Semson Sing Ingti aphan jongsi ilitum jakong pidun pu asonte pini arni Karbi akhei atum rengdok rengni pensi dolongji apotlo. Setame kopi apotsi pini arni an ilitum Karbi akhei atum kachingthur dun thekthedet. Kopi apotsi ilitum keduk nang aret pote ilitum a-anvan keche kebi akhei atum aphan kethakdak pen ajoine si ilitum Karbi akhei lapen tribal akhei atum sakuri ta chetangtedetlo, contract ta chetangtedetlo. Lapen ke ilitum aphan kecho nangji ma kachebak nangji ason an setame ilitum chetangtedetlo. Lake keche kebi atum aphan keron-et ajoinelo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum setame ilitum ning chelar nangpo, non J.I. Kathar nangkejapon tribal akhei atum aphan nangkerai ahut jongsi ilitum alanglilong chetodunde pute labangso a-Karbi Anglong ke virvekpo Karbi atum ke. Lasi ilitum non alangli dotik ahutsi ilitum chetodun nangpo, alangliphan si pehai nangpo, asap langtha Karbi akhei atum. Ephong angke asap langtha. Ilitum non BJP sorkar atum aphan ningkan 13 chari-et aphi an tame alangtum Karbi akhei aphan akejok vanvan thekthe, kaita me Karbi akhei, tribal akhei atum kechidun nang. Jong hele Karbi akhei atum chidun setame ilitum justice longle, kopi apotlo pute National Party nangkerol pen ajoine si ilitum justice longle. Lasi non kevangjilang apor an abangke ilitum Karbi Anglong arat atum si ning chelar nangpo de. Ilitum non abangke keche kebi akengpak arum donanglo. Ilitum akengpak, ilitum tribal akengpak arum si keche kebi atum donangpo pusi ilitum matha nangpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat mate neli choningri parpiklo. Lasi nangtum nangning chelarnon, tangka ajoine, tangka pen humrum nangnelo. Ajat a-party le vang setame tangka kedopo. Ajat a-party le vang setame development kedopo. BJP le nanghon development dopo, Congress le nanghon ta development dopo, APHLC le nanghon ta development akam keklem vekpo. Bonsetame APHLC atum keklemji abangke development det le keklemji kali, labangke ilitum methang a-rights, methang Karbi Anglong kachari aron alo kaselamji, keche kebi atum voters a-list kangthanji, longle patta kangthanji, lahei akam si APHLC atum keklempo, don marli atum. Lasi nanglitum ta matha parsik nangpo ye, ilitum kachonghong un-e pu kechokchelo. Non ilitum kedamtang election angke constituency kep angke ilitum hai-etlo pusi non ilitum non 1.5 bosor avelo MAC election nangkeleji. Non 7 months lote ilitum MLA election nangkelepo. Lasi ilitum non 1.5 bosor ave ajoine ningkan isi rai bengvet ajoine ke itum chonghong ra itum APHLC along dothip nang pusi de kadokave aphan ta choningrilo. Lapen ne nanglitum aphan kachoningriji alam dothulang. Penap Diphu along thedung APHLC pen mass rally pemanponji labangsi. Labangso a-rally along ilitum kachesongponji lake 244 Article A lapen Sixth Schedule ajakong pen keche kebi atum voter list ingthan nangji lapen ke dak Karbi Anglong along keche kebi atum land rights nangpelong nangne, land rights pilongle lapen ke ilitum dak PGR VGR pen chenglok la railway line along an setame eviction lap nangji pu labangso aputhak kachesong along kadokave Karbi Anglong arat atum do-an setame labangso kachesong along nangbara armu nangchepa-ongdun ra, alir along nangpidun non pusi nangtum aphan choningrilo. Lasi neli kadokave aphan setame ne labangso achatai along pen nangtum aphan nangchoningri parpiklo, penap vangvekpo pusi ne ningthelo. Kardom, nangtum along Arnam hirjume pedonang.